所以爸爸的这个故事讲的就是他在小孩的时候，有一天晚上在森林里面，玩的忘记时间了。然后他的任务呢是要把牛赶回家，对吧？上小节讲到这儿，那我们就看接下来发生了什么。I knew that I must get the cows home quickly, or 我用这个画笔画一下，or it would be black night before they were safe in the barn, and I couldn't find the cows. I listened, but I could not hear their bells. I called, but the cows didn't come. I was afraid of the dark and the wild beasts, but I dare not go. 看着发生了什么。I knew 这小孩呢，就是爸爸小的时候虽然贪玩，但是他还是明事理的。他知道他怎么样的。I must get the cows， 我一定要 get the cows， 就是把牛 get the cows home， 把牛赶回家，这意思。Quickly， 快点儿，否则怎么样呢？Or it would be black night， 就会变得漆黑的夜晚就会降临了。Before they were safe in the barn， 他们安全的，这是安全的，抵达了哪里呢？圈里面。Barn 就是圈，农场里面的动物的那个地方，他们住的地方就是 barn。And I couldn't find the cows， 大祸了，找不到他的牛了，在森林里面给走丢了。那些牛都在哪里去了呢？ I listened， 我就是竖着耳朵听了一下 ，but I could not hear their bells， 但是听不到他们的 bells。bells 是铃，牛铃，拴在牛脖子上的，听不到了。I called， 就是我大声叫他们 ，but the cows didn't come， 那牛呢又不会出现。I was afraid of the dark， 我很害怕这个黑夜。And the wild beasts， 还有野兽。Beasts 是野兽 ，wild 也是野的意思，野兽。But I dare not go， 但是我害怕不敢走。Go home，go home 就是回家，回家。To my father， 那回到我的爸爸那里呀。Without the cows， without the cows，without the cows， so I ran through， 画笔挤出来。So I ran through the woods, hunting and calling. All the time, the shadows were getting thicker and darker, and the woods seemed larger, and the trees and the bushes looked strange. 所以小孩不敢回家了。然后他干嘛呢 ？So I ran through， 跑着穿过森林。然后呢 ，hunting and calling， 这个 hunting 啊，就不是打猎了，这个 hunting 主要是搜索的意思，搜寻，那就搜寻这些牛，然后还 calling， 还叫着他们，大声喊叫他们。All the time， 所有这些时间呢，the shadows， 影子 were getting thicker。那这是什么的影子呢？是不是树的影子啊？树的影子变得 thicker，thick 是浓的意思，就是形容它们的影子变得更加深了。And darker， 更加黑了。And the woods seemed larger。那么天黑之后，整个的 woods 大森林呢，看上去也变得更加大。And the trees 这树呢和 bushes， 这个 bushes 是短灌木丛，比较矮的那些小木丛。
looked strange。那天黑的时候，树的样子啊，还有这些周围的灌木丛看上去也比较 strange，很奇怪的形象，外形就看上去像什么怪物一样。稍微停一下哦。Okay. I could not find the cows anywhere. I climbed up hills looking for them and calling, and I went down into dark ravens. Dark ravens, calling and looking. I stopped and listened for the cowbells, and there was not a sound but the rustling of leaves. 看，那你可以猜一下这个牛它到底去了哪里？我猜测这个牛自己回家了，不可能是被狼什么吃掉了吧？吃掉的话，那也太悲剧了。或者是如果被吃掉的话，那个牛会发出嚎叫的声音，那小孩应该是能听到，所以那小孩又不敢回家，所以其实牛应该是已经回家了，这是我的猜测。等一下我们看一下具体的情节发展是不是这样子。那这段说什么呢？ I could not find the cows， 我找不到牛 anywhere， 任何地方都找不到。I climbed up hills， 我就爬到了 hills 小山上面，我就爬到了高处。Looking for them 就是寻找他们 ，and calling 继续喊叫 ，and went down into dark ravens。dark ravens， 那我就是爬到高处，又爬到了低处。低处的 ravens 是什么？峡谷啊，溪谷，对，就是地势比较低的地方嘛。ravines 哦，发错音了啊 ，ravines，ravines， 把这个词记下来。ravines，calling and looking， 就是一边喊一边看。I stopped and listened for the cowbells， 那我停下来脚步，然后去听牛铃的声音。And there was not a sound but the rustling of leaves. There was not a sound， 没有一个任何的声音。But 这就是除了的意思，不是说但是啊，这是除了，除了什么呢？ The rustling of leaves， leaves 是树叶，树叶的声音，树叶被风吹过之后发出的那个婆娑的那个声音，就是这个 rustling， 这个是象声词，也不是象声词，就专门形容树叶或者是布的那种声音。Then I heard loud breathing and thought a panther was there in the dark behind me, but it was only my own breathing. 啊，然后呢 ？Then I heard， 看这个情节感觉有点像《老人与海盗》，是不是变得比较紧张了 ？Then I heard， 然后我听到了 loud， 比较大的声音。这个词是不是《老人与海》里面有啊？比较大的一个 breathing 是呼吸的声音，就是呼吸的声音。And thought， 然后想到什么呢 ？A panther 是不是一个美洲狮 ？Was there， 是不是那里藏着一个美洲狮啊 ？In the dark behind me， 在我的身后的黑暗的地方。那 But it was only my own breathing。然后但其实呢，只是 it was only 就其实仅仅是我自己的呼吸啊，这就是从侧面的描写了一个他的心理，他害怕的这么一个心理，连听都听错了。好，我们这小节很短，先录到这里。